Chan eil fhios agam mu do dheidhinn-sa, Emily, ach tha mise a' coimhead air adhart ri Oidhche Challainn a-nochd, agus tha ceisteachan romhainn an-dràsta airson beagan a bharrachd ionnsachadh mu dheidhinn. Uill, nach tòisich sinn ma-thà. Dè an seòrsa falt a dh'fheumas a bhith air a' chiad duine a thig a chèilidh aig a' bhun-aois? Ò, chan eil fhios agam. Chan eil fhios agamsa a bharrachd. Chan eil dad a dh'fhios agam. Saoil dè an fhreagairt a th' ann? Falt dorcha. Cha chuala mise sin riamh. Cha chuala mise. Càit am bi iad a' leigeil bàlla mòr sìos aig mionaid gu meadhan-oidhche air oidhche na Bliadhn' Ùir? Tha fios agamsa air seo. Càit? 'S e New York a th' ann. Ò, bha thu ceart. Bha mi ceart. Dè bhios daoine a' seinn air oidhche na Bliadhn' Ùir? Uill, sin gu math furasta. Sin gu math furasta. Auld Lang Syne. Sin gu math furasta. Bha sin ceart. Dè bhios daoine às an Spàinn ag ithe air oidhche na Bliadhn' Ùir gus am bi deagh fhortan romhpa? Ò, chan eil fhios agam air sin. Dè an fhreagairt a th' ann? Fìon-dhearcan. Uill, sin e bhuainne a-nochd. Tìoraidh!